Хәерле кис, кескәй дуҫтарыбыҙ. Һаумыһығыҙ? Кем ул унда? Был мин дә апай. Нишләп унда ултыраһың? Мин ҡурҡып ултырам. Кемдән ҡурҡаһың? Мин бит бәләкәй. Мин барыһынан да ҡурҡам. Ой. Бәләкәй булһаң да, батыр булырға кәрәк бит. Бына мин һиңә хәҙер батыр ҡуян тураһында әкиәт һөйләйем. Эйе, ҡуян менән арыҫлан тип атала ул. Борон заманда йәшәгән бер уҫал арыҫлан. Унан бөтәһе лә ҡурҡҡандар. Сөнки һәр бер осраған йәнлекте ашаған ти. Түҙәр мәл ҡалмағас, йәнлектәр йыйылышып, һөйләшергә булғандар. Башҡаса былай йәшәргә ярамай. Әгәр киләсәктә лә былай булһа, арыҫлан бөтәбеҙҙе лә ашап бөтәсәк бит. Ой, урманда йәнлек тә ҡалмаҫ инде. Ой. Нимә эшләйбеҙ инде, туғандар? Әйҙәгеҙ, көндә йәрәбә һалайыҡ. Кемгә йәрәбә сыға, шул арыҫланға аҙыҡ буласаҡ. Дөрөҫ һөйләйһең, дөрөҫ. Шулай кәңәшләшкәндән һуң үҙҙәренең ҡарарын арыҫланға еткерҙеләр. Беренсе көн йәрәбә ҡуянға төштө. Ағайҙар, апайҙар, һаман шул арыҫланға ем булып йөрөйбөҙмө ни? Берәй әмәлен табырға кәрәк. Арыҫланды алдаштыра аларлыҡ йәнлек һин түгел микән, Бар. Йәрәбә һиңә төштө, бар. Бар, һиңә Ҡуян һиңә төштө, бар. Дөрөҫ. Шулай итеп ҡуян ашыҡмай ғына арыҫланға юл тотто. Һин миңә иртән иртүк килергә тейешһең. Ҡайҙа йөрөнөң? Мине һеҙгә төшкө ашҡа ебәрҙеләр. Иртәнге ашҡа ебәргән ҡуянды икенсе арыҫлан ашаған. Мин дә юлда шул арыҫланды осраттым. Ул минән «Ҡайҙа китеп бараһың?» тип һораны. Ә мин уға үҙемдең хужама, арыҫлан ағайыма тинем. Был һүҙҙе ишеткәс, ныҡ асыуланды. Йөр торнап, кем был йөрҙөң хужаһы булырға уйлай тип арылдап, үкерергә тотонду. Шуға ла мин һуңлап киттем, арыҫлан ағай. Ҡайҙа йәшәй ул? Әйҙә, күрһәтерһең миңә юлды. Кем бында хужа икәнен аңлатырмын мин уға. Әйҙә, киттек, әйҙә. Киттеләр булар. Ҡуян алдан, арыҫлан уның артынан. Шулай итеп, иҫке тәрән ҡоҙоҡ янына килеп еттеләр. Бына, ошо тәрән ҡоҙоҡ төбөндә йәшәй ул, теге арыҫлан. Бына. Әйҙә, ҡара. Ҡуян барлыҡ ваҡиғаны һөйләр өсөн шатлығынан аяғы ергә теймәй,
Orman yerlikleri yanına yürüyen. Buna ismaham Kuyan. Bələkəy bulhan da batır bulurga gerek bit. Şu. Oşunun menen bizin ekiyetimiz tamam. Hav bulağıt kiskeyde. Tınıs yıkı.